Shalom. Selamat Borngin Madi Hita Sudena. Hujan berkat ateh. Asa tamulai acara partang yang ata di Bagasa Bornginon. Tapada di Marohata martang yang mahita di Bagasa Rohata B. Amin.
maredi mahita siap buku de nomor 14 ayat sada dohot ayat 5. Mari hite guarni debata ama, dohot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di parbadia, na tumo palangi dohot tanoon, amen. Mangasahon debata, say hamonanga do ulah honota, ngot maho ale parhinaloan, tarsunggul maau di buah siang hari, pujioku maho di tonga-tongani aka bangso ale Tuhan, edehonoku maho di tonga-tongani aka marga, haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, selehon matuhami rohana togu, nabadia pikiran nadenggan doh roha naringgas pasauton ulaon nadenggan saileho dame tuhami asasona kami mangolu di bagasa pangoding sai marsigatuk tuhatam mahami maradopos salhu musunami sai ramoti jala pargogoi mahami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita. Epistel di Partangangata Bornginon, imanatar surat di Galatia onom, memuka sian ayat sada sahatro di ayat 10. Marsorik-soring mahita majaha. Ayat sada. Alia kadongan, molotung tarsomong jolma mardosa hamu akan oktaruli ditodi mapaturehon ibana marhite-hite to di nalabok alai mataho dirim sotung doho to tarujun ai molo di paburna kalak dirina hape soadong di ibana si pawototo diri doi. Alai adong do diganup si porsanon nabe. Una kamulilu. Dangolo debata leaan ai iya i disabur halak ido gotilonna alai unang marnalu jahita mabahen nadenggan aina menggutil do hita musedi tikinai anggo so pargale hita nuai
ima sahatna maretua mana tumangiho kata ni debata jala nau peopsa. Amen. Tabegema kor wik onom.
Mauliate di korui onom. Marede mahita sebukede nomor 500 ono puluh sada ayat sada doho 2. Martang yang mahitam. Ali Tuhan Jehovah debata amanami namara bangsa di Panua Gijang mulia tema disobahon rohanami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami naung marmuduhon ngulunami sian aka arina salpu sahatu sadarion dilehok kodo gogo hahipason dihami Tuhan dina laho mangulahon aka ulaun nami mulai sian bicar mata nyari manugut sahatu bodarion Tuhan di paloas ho kami mangulahon aka ulaun nami naung di pasahat ho tu ganup kami marsada-sada diragam ni aka ulaun di tonga-tonga ni ruas ni kuriam mulai sian wek sada rodi wek 12 Tuhan pasu-pasu ma saluhutna naung hu ulahok kami bahen sangap di kuarmu mai tutu jala pasu-pasu las ni roha boi hubok kami tu tonga-tonga ni keluarga nang di tonga-tonga ni kuriam kudang doakan masa di portibion Tuhan na huadupi hami alai arsak nang lastiro hape na ikon boluson nami doi laho patuguhon haperson nami asa lamtang kami mangadupi i saluhutna jala marhamona ngak kami Tuhan ala nungamona ko manaluhon dosa dohot hamateam mulia tema disudi asni roham na marmahani ngulunami disudi gulmit ni ngulunami naing hu pasat kami hutangnya kok kami ruas ni kuriam mulai sianaka na met-met remaja na poso aka na toras na tua-tua sahatu aka amanami inanami na sudah gogo alaniaka kacang nyumur nang alaniaka parsahi tonpe pasu-pasu ma aka yanakon nami Tuhan di sietete honasida ibur magodang matutu jala aka yanakon nami di pakasana kaparsikolaan boi nasida laho mencapai aka cita-citana di aka arina mangihud
songoninang dinasida dinanalaing mangeluyak kapar karejoam homa Tuhan na mangalehon semangat dinasida asa peluang demi peluang na boy raihon nasida Tuhan boy nasida merefleksikan mengaktualisasikan dirina marhiti parbinotoan na mengabdi di tonga-tongani negara nami di huriam tarlumo bima di tonga-tongani keluarga na boy menghormati pasangapon na torasna doho na mangalihon akka narikoti di tonga-tongani keluarga asimaroham nang di akka yanakon nami Tuhan saya dapat tibu di nasida siroka mitodina boy nasida ditikina naung binuluho boy nasida membangun parsaripion di ngulu nasida songoninang di akka keluarga pe naso dapotan dope akka danak sai homa Tuhan nama masu-masuhon akka keluarga naposoi asa marhitei toktong nasida dirahut holong nasian hoi Tuhan taridama di pambahenan nang di pakatayon nang di ngulu nasida di parumah tanggaon gabe tau tiruan pasu-pasu dia kasudut na poso nang di tonga-tongani huriampe manang di diana sida mangulahon akka ulaonna songoni nang akka na tua-tua amanami nanami nagale alanya kaparsahiton say homa Tuhan na mangalehon gogo semangat di nasida patiurma mata partodion nasida Tuhan asa toktong paingot nasida Tuhan di surgo sapulan nito dina nanaing paradionmu disediakan na porsea diho unang lilu nasida di palilu-lilu sibolis nang di tonga-tonga ningoluon alani gudang ni akka pengaruh doho ragam ni akka masalah nani adopan nasida pos dorohanami akan natua-tua nami saluhut nai Tuhan oma naman jamoton nasida pamatang nang todi nape asimaroham saluhut nai Tuhan hupasat hami nang ruas ni huriam na di pagasan ulang tahun kelahiran nang ulang tahun di parsari peon pe oma Tuhan namana baik kacang ni umur aka pacamotan aka parkarajoan do sude nasinak ni rohana sida asa marhitei toktong pujion nasida ho Tuhan namar mahani ngolu nasida tarlumo bima di ruas ni huriam na di pagasan naka parsahiton yanakon nami Dionisius di Kaprio Hutagalung di rumah sakit Budi Asih nyonya nababan boru tobing di RSPAD Frinko Hotboy si Hombing dohot amanami damani do inanami boru bangun na isoman dohot nasida naso huguari hami bekuar nasida manang di diape nasida Tuhan di pagasan parsahiton na sai homa naman dauni nasida asimaroham asa homa na mangalehon hamalumon jala boy nasida marlas niroha laho manguduti akka ulauna dohot akka tugas nang tanggung jawab nape di akka parsikolahan na di parkarejoan na nang di tonga-tongani parumah tanggaon nasida ganup pos dorohan nami Tuhan pasu-pasu ma akka dokter dohot akka obat na pinasah nasidai marhiti akka si panganon nang si inumon do sude akana niha perluhon nasida songoni nang akka perawatan di tonga-tonga ni keluarga marite holong nasyakoi asa Jepang akadame do las niroha boy nasida toktong mamuji-muji ho Tuhan mulia tema disudi akka dengan basam namar muduhon ngolu nami tarlumo bima akka program-program ni huriam di tahun kesehatian naung di patupa di hari Senin nasalpo ima pembekalan parhalado marhite panitia tahun kesehatian
Laos songonima diuduti di hari Rabu tanggal 20 sia Juni saha tu tanggal hari Kamis tanggal 30 Juni ima tipatupa family gathering maringanan di Villa Kinasih Bogor naniluhoni amanami amang uluan pendeta resort dohot panitia tahun kesehatian saluhukna Tuhan hupasat hamima sude pardalanani dohot sude rangkaian acara kegiatan bahen sangat dikuarmu matutu dohot nama bohali aka keluarganya kana posom asalam tu semangatna hami laho makobasiho di tonga-tongani kuriamon pasu-pasu me Tuhan jala gabi pasu-pasu di hami nang di humaliang nami selehon ma todi nama si gorgor di hami laho mangulahon aka pelayanani asa martabat-tabba mamar si hohot hapor seoni ruas ni huriam marhite aka program-program nanaing sipatu paoni panitia kesehatian songoni nang domu tu ulang tahun ni huriam nanaing patu paon lomba ende akapela antar wik nani nohotan ni opat saha tu onom halak sian ganup wik dohot aka parheheon sekolah minggu songoni nang remaja na poso dohot aka kategorial na asing Tuhan hupasat hami mai saluhutna lehon ma hasadaon ni roha di hami saluhutna asa marhite martabat-tabalas ni roha nami lam tu dewasana haporsion nami lam tu eratna holong namasi holonga kami di tonga-tongani huriam atong saha di homai Tuhan bahen sangat dikuarmu tipo darion di pertanyaan nami nani dohotan sian wik sada rodi wik 12 hami di tonga-tonga ni huriam dohot aka ruas ni huriam naman dohoti marhite live streaming sai homa Tuhan nama masu-masu acara namion nang pe otik godang hami alani ro udan nene manang ahape ale toktongi dang mangabati hami laho mamuji pasangapon guarmu nabadiai tarlumobi mahatam nanaing marsaringar napinasaha ni naposom amanami pendeta pos manebaho uluan nami sai homa mamparbadiai rohanang pikiran nami asa bui hami Tuhan mangauhon sude hatam lopokon jala patanak mai di pagasan rohanang pikiran nami doho di sude hanguluan nami asa marhite berdampak di ngulu nami aka hal-hal na positif na bui mangonai tu parnguluan nami siganu pari bahen pasu-pasu nang di akadongan pe atong dikicang ni saluhu na Tuhan sesai madosa nami asa tamahami toktong mamuji pasangapon guarmu nabadiai mangasahon anakmu Yesus Kristus Tuhan nami tangi maho Tuhan di tangyang namion amin. Tabigi makor sian ina parari Kamis.
Mau liate di ina parari Kamis sonari saat mahita tumare demusesia buku ede nomor 212 ayat sada dohot opat. Pasada maruhatta asini rohama dihamu dohot dame sia debata mata dohot sia anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Di hita saluhukna di tonga-tonga ni partangangat tadi bodarion tangi onot tama hatani debata nagabe berita nauli di hita ima na tersurat di pesalmen bidu onop plonom ayat sada rodi ayat sia. Pesalmen ono plonom ayat sada rodi sia. Hujaha songonom ma hatana. Edesian si David. Marulopolop tude batama ali sadok tanoon. Ideh kamu ma hamuliaun di guarna, marmulia bak kamu puji-pujian na, dok kamu ma mandok debata, tung nasokal do akka pabahenamu, binahan ni hinatibul li gogom, ikom marsobba tuho, akka musum. Ikon liat portibio tahe marsobba tuho sugut, jala mangid dehokko, mangid dehok guarmu. Rube mahamu marnida akka pabenan di debata. Tung nasokal do pangarajonna di manusia. Nunga di pawai mana lauti. Gabe mahiang. Mardalapat do nasida manaripari batang aiki. Marlas ni roha do hita ujui midai bana. Matuai bana. Mangarjai marhiti-hiti hagugon nai. Saya mangaranapi mata na tu akka bangso. Asaw nang dipagijang akka pangguturi dirina. Puji ma debata nami. Hamu ali akka bangso. Jala patubigahok kamu ma suara puji-pujian na. Ibana mambe kosata mangulu. Jala dang diluas tokta tarsuladit. Di sima sahatna oras madihita saluhukna. Jadi di tiki-tiki nasalpu nga tababua dong sada pilot nama bain bogas ni pesawat nai gabi margana. Jadi peristiwa ini sangat-sangat membuat orang takjub.
kagum. Holani bae songoni bogas ni pesawati khobar tu margana, wah hebat nih Peter songoni marupani. Orang merasa kagum, merasa takjub, karena mungkin belum pernah ada orang berbuat seperti itu. Jala ternyata di tiki-tiki na baru on, adong doma besongoni di daerah Eropa, anggurak salau di Austria. Sada negara di masa-masa COVID, adong mapilot, mabebogas ni pesawat nai, stay at home. Ilangit nai, ibayan stay at home. Orang merasa kagum takjub. Dang nai surui. Tapi ketika dia melihat bagaimana usaha negarana, pamaretana menyikapi situasi, maka dia juga mengambil sikap mohado mengatasion setidak-tidaknya dia melakukan sesuatu akrobatik ni merupani. Di langitan ada satu tulisan, stay at home. Asa tinggal sudah jolmai di bagas saundas kemerdalani. Alani dampak ni COVID kira-kira songonima. Dan orang selalu kagum, takjub, hebat nih. Wah hebat ini. Ada sesuatu membuat kita kagum. Takolah ni gudang doak kajol mana di Portivion yang punya sesuatu keahlian membuat kita kagum. Alcugari di suku danak sonarion. Tadahur Muhammad Ali memang dakutad daleh hubotoro indah. Yang sudah melegenda. Dangi botobe. Tapi mendengar cerita nama itu aja, Muhammad Ali, kalau ini kon Maradona ini, nasa gua nih. Apalagi sonari Messi indah misalnya, ala ni jagona pola do ipaturo son Mession iguari mana Mesiah hak molohita Mesias panduk Yesus rupani naminiahan. Mereka kagum. Polai dok, ini anak ajaib ini, inna rupani. Molo songoni rasa kagum di jolmaun mamereng keahlian kemampuan di sada halak. Atar bohama nang jolmaun. Maka tidak kepabenan di debata. Ketika seseorang punya kemampuan keahlian membuat dunia takjub. Wah luar biasa inna rupani. Bohama sikak nijol maun marnida pabainan di debata. Trupuk toma paingotok kita manungguli hita. Edeni si David. Panidang yun ni si David taringok tu pabainan di debata. Sehingga yang pertama didok marulupulop tu dia pertama ali sadok tanoon. Marulupulop tu dia pertama. Ketika dia melihat apa yang sudah Tuhan lakukan, marulupulop tu dia pertama. Molo nakaning edeni ina puji syukur ala niaha karena Tuhan membimbing mengasihi. Songoni manakaning edeni wi onom ditahe. Pataridahon pangalahona namarsada asanggiat las rohani debata. Songoni macarana. Buhado samar sangak debata, buhado samar las niroha. Ikon saurdo ma. Songoni macarana nasida pataridahon merespon apa yang sudah Tuhan lakukan. Sudi natinopa mangulupot mangidihon. Jadi adung doda bahya
aduk sada ama igwari do satabi rupani igelar-gelarkan si Yahudi. Allah di selalu berusaha berdebat. Asal pajupang do nasing manang dia hudul itu berusaha do berdebat. Jala perdebatan selalu di sini bibilo. Allah ni do gelar si Yahudi di inna. Siapa pas pajupang do tiba makatai. So masuk akal do hatani Tuhani amangin na. Ay memang molo masuk akal do hatani Tuhani biasa-biasa di ikut sama masuk akal do tuh asal luar biasa. Nang masuk akal ni mana? Ay buah haruan iku. Umbani nasa na tinoppa memuji de bata. Nasa na tinoppa memuji de bata. Buah haruan mangid dihud de bata. Nasa na tinoppa. Ubang maju contoh na kelinci buhamain ne mana? Ikan buhamai memuji di bata, mangedih di bata, nang masuk akal. Ne mana? Ima rupanya si gelari hala imana si Yahudi. Saya neng sudi ikut berdebat. Buhamai dah, ne mana? Buhamak binatang-binatang ki memuji di bata. Manuk maju manuk. Buhama memuji di bata, buhama mangedih di bata. Jadi terliring marupani hohomi ba. Asa songon nebangge mana rupani herana subuh ya lusa. Urap marupani songono. Ay bahasa lo joho mamikiri buhama manuk memuji di bata. Bahasa lo joho mamikiri bohado akai kanan memuji di bata. Alai dipikiri horo bohado memuji di bata. Apakah pernah kamu berpikir bagaimana kamu sudah memuji Tuhan itu? Apakah kamu sudah pernah menggumuli sejauh mana kamu? Merebeko tu di bata. Dipikiri ho manuk. Dipikiri ho ika bohama memuji di bata. Oh, do pikiromu. Bagaimana kamu ini memuji Tuhanmu? Jadi memang songonido nang hita pesipata, jujur do hita terlalu kepo, nang tatusi nang taboto sudi, sehingga kita lupa bagaimana apa yang sudah kita lakukan. Tantangan kehidupan tadi perjalanan yang ulut tadi tikon, trupuk tahun, marulupolo mahamu. Bahkan molo didok dison ayat 2 edde hokkamuma ayat 3 dok kamuma edde hokkamuma dok kamuma. Ini persoalan personal pribadi dong. Edde homma dokma hata homma. Jadi bukan bagaimana sih orang memuji Tuhan. Lo mau nama bohazul memuji debata ale dokma bohado homma memuji debata. Jadi desod naking nahdok ko ni odo tantangan di hita. Edihom dokma. Buhama hita mangidihon. Jadi adong doru pani atong masuk nama punga nama ba masuk nama punga nina. Asa do tau mangidih di bata. Ngasai hola songoni na mangidih di bata. Dokma, hola madok kodo, bolo nunga tadok ngasongoni be. Alani ikut takas jala bagas do pangatu syota. Ulup pembadebata. Edi hombadebata. Dokma, hati dakumma. Jadi di somma rupani nekut tagumuli sejauh mana yang sudah kita lakukan dalam rangka mangidehon, dalam rangka madok puji-puji itu debata. Tiga-tiga hali saya didok dorupani bagaimana kita memuji Tuhan, mangidehon debata. Bagaimana kita menyaksikan maka tidakon. Dadai komerhiti dena tarokoni, alai sa sitong na sudido aktivitas ta. Idu deta. Hatatta sikap taido, edita sikap taido.
moloholam mangidihod do memuji Tuhan bersyukur, ale terus taruh Tuhan, sudah bersyukuri. Saya setia mengikut Tuhan, taduk songoni, ale mula memang ragu-ragu do hita. Tak tohoi. Alani kehidupan kita dalam rangka memuji Tuhan adalah aktivitas kita. Hulakon ngayara huruk tu hita. Pertiga-tiga. Jadi adong bisa ada toke. Nagudang langganan nak pertiga-tiga. Nagudangan bermasalah tu tokyon. Akka langganan nai. Dia masalahna rupanya tersongrom ma. Akka langganan ni. Na buati barangi. Toke. Ubak 10 dah inna. Habis catat toke 10 sada. Adong ngaugar ra toke. Inna nasada. Icatat dangi kara rupe. Ali sesudi langganan ni. Ubak 10 dah inna. Icatat betul 10. Nason utak kudain na icatat memang toho nasay. Marsugut tugarar rai na. Icatat marsugut. Ro marsugut. Mingundaro hugarar rai na. Icatat mingundaro. Mingundaro ro. Dari sekian waktu berjalan, iberengi mana sudah kalangganan nai. Ibot mana matau-matau. Aru pengagamam. Saya Kristen. Oh itu Kristen doh. Iya saya Kristen. Tokenei marsiajar. Hibat dopang bayumba. Songoni magudang niya kalangganakku. Alay adong mana songonon, adong mana songonon. Ang gamat taon. Molidok 10 betul-betul catat 10. Molodong utang na hugaran masugod ni catat toho. Molidok kon sami kunay. Toho sami kunay. Ujung nagabisaan dari mana? Doran na toho ba? Doran na toho. Ujung na do imana ma tulang kanan na. Buam majatu padita mo ba? Fona may kunot tunok. Kristen na mawin na. Masa sunguni. Dari bertahun-tahun bahkan berpuluh tahun pengalaman saya. Wala kudu bereng natikos. Caram duna dinggan. Alani fona may tunok kubain. Takkay dok ko ni mana rupani tutok kenay. Kristen may tawa dangin na. Yuk mengikut Yesus yuk dangin na. Alay cara ni mana tutok kenay menunjukkan sikap yang benar sehingga tertarik. Ido deta. Ido hatata panggulmito ningulutai. Ido sa didokon edehoma olopoma. Jadi naing matutu di tonga-tonga ni perdalanan ninguluton lam takas lam suad di rohata mangedehon madokon makatidakon marhite panggulmito ni nguluta. Na paduahon nang tabireng didok di turpuk tahun di ujung ni ayat tahun ibana maben hosata mangulu jeladang di luas tokta tarsuladit ibana mabe kosata mangulu jeladang di luas tokta tarsuladit. Jaminan ni debata tuakka nama katidakku ni bana dang di loas tersuladit molo tahatidakku doi mana marhite panggulmito ninguluta iring-iringon na do hita dang mandokon aman hita ale dang di loas tersuladit dang mandok dang marsahit do. Ale dipergugui di tonga-tonga di persahit ni. Ido nang tabireng songon pengalaman di bangso na didok di son. Masuk do nasida
tulauti. Alai ternyata ketika mereka mau berjalan, gabi kering do lauti. Acugari keluar kita sigari jauh ala niudan satu kedope udan marai do peradalani. Alai laut tempat berkumpulnya semua air. Air sungai, air hujan, air diam sudah tulau bermuara. Dengan sekejap itu bisa kering. Oleh tabah dikut jona yang usaha ni pamarito bertahun-tahun mengatasi banjir misalnya. Dan binoto bepiga gubernur rupani. Saat tunai lubangi dalani rupani ya satu. Ale maul mambe kering. Ai di bata lautipe bui gabi kering. Musa patol-tol tu kok mi sep jadi kering. Ima buktina dang di luas tersuladit Pak Nasida. Jalaido nang pos nirohat tadi bodarion. Dia pi situasi na tahadopi dang luason na tersuladit. Pos nirohat taima tapatari dahon asal nang ragu asal nang ganggu kita madalani ari-ari ninguluta. Edeho majahoba. Marhiti panggul miton ningulum. Martangyang mahita. Malah tema Tuhan. Disungguli ho do kami di bodarion. Asa ulup punon nami ho. Asa di hunon nami ho. Asa hati dakonon nami. Setuturi mahami tutu marhiti turdemi. Asa takas. Ulup punon nami, edde honon nami, hati dakonon nami ho. Marhiti panggul miton ninggolo nami. Juk dok kana masa. Mabettarot tohok kami. Alay hungotami ma marhiti hatam di budaryo. Tarujud do bangsong. Alay di tonga-tonga ninda tarujunina sida. Sakidok mata di lekoro dalan. Lauti boy gabe koring. Maluan na sida. Ima pos ni rohanami. Dang luaso mutar sulad di tami. Mauliate ma Tuhan. Di pengot tohami. Asa marpos ni roha. Manang dia pe kenamasan dahubul sami. Dang luaso mu tersulad di tami. Mauliate ma di huwa mang nabasa. Ali Tuhan nami perdosa duhami. Si sama Tuhan dosa nami nagudangi. Asa tamahami di julum. Marhiti Yesus Kristus jalo matang yang nami. Amin. Mari dehita hut pasaton piliata. Namamu lusa Mudo namar sagale Moan sinondang tunaholo Azamar gungu muse Mahe maaf Arhiteamu Azu Azu Abamai Ale Tuhan Adupama Azu Azu
asa por sea di Yesus tutup dengan Mahita martangiang tangiang alia manami. Alia man. Saya Roma raja. Saya saat malam dorham di banu tongon, song dari banu gijang. Lehan batu. Saya dari orang uluan siapa hari. Saya Palua mahami siyang pangago. Ehona punah raja. Lord hagogo. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot kolong ni rohani debata ama persauran itu di parbadia ima mangaramu tihamu saluhutna.